satu-satu. Beta yang paling terakhir dapa panggil. Kebetulan hari itu beta pung kapala toko ada pigi cuti ka Jawa, temani dia punya istri. Katong dapa panggil satu-satu, mulai dari store boy. Beta kurang tau dong bicara apa deng store boy. Kaget bagitu dia kaluar, dia bilang katanya N, abis putus, pecat. Beta seng mangarti sampe pas beta pung giliran. Dapa panggil bagini, dapa tanya. Dapa tanya tentang parna pegang kunci toko, beta bilang iya parna, soalnya hari itu kapala toko terlambat, dia telpon beta, dia bilang kata inisiatif nanti dia ada yang bawa kunci la buka toko karna sementara katong pung jam buka toko ini su mepet, su mo buka sudah. Akhirnya dia pung ade bawa datang kunci, katong buka akang, maso ka dalam. La yang pecat beta ini nama Jeremy, dia tu posisinya branch manager. Lalu dia bilang katanya beta su cheating, su melakukan pelanggaran. Ada katanya di dong punya pasal, pasal kerja lah. Katanya itu su musti dikeluarkan. Kan, abis itu dia kasi kartas dua par beta. Dua itu dia suruh tulis surat pengunduran diri, yang satunya tu soal kesalahan pegang kunci toko. Dia paksa beta par tulis. Katong dapa kas maso di ruangan tu yang memang cuma muat dua orang, lalu dia kunci. Katong dapa paksa par tulis hal yang katong seng bikin di situ, baru tanda tangan akang. Tapi tanda tangan seng di atas materai. Sudah, selesai kaluar, dapa suruh, katong dapa tekan par capat bawa bale baju. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.